si naw, tlansan ngam ta ngai nawng ka che. Aw Lalpa, nangin ngun takin i mi en suok a, i mi hriet ta. Nangin ka ṭhung le ka ngir hi i hriet hlak a, ka ngaituona hi hla taka inthawk khawmin i hriet thiem hlak. Ka fe le ka zal hi i mi en ngun hlak a, ka um dan po po hi i hriet vawng a. Ngai ta, aw Lalpa, nangin i hriet fai vawng naw chu ka leia hin thu hrim hrim a um nawh. Nangin ka hnung tieng le ka hma tieng i mi inhuol a, ka chunga i kut i innghat bawk a. Chuong ang lawma hrietna chu ka ta dingin a mak taluo a, an sang bek a, ka phak naw a nih. I thlarau kuoma inthawk hi khawlai am feng ka ta, i hmaa inthawk hi khawlai am tlan hmang ka ta? Vana hang lawn lang, chu taka chun i um si a, Seola zalna siem lang, ngai ta, chu taka chun i um bawk si a. Zingkar thlahai zarin tuisuoriet tawp deia va um lang, chu taka khawm chun i kutin mi ṭhuoi a ta, i kut changtiengin a mi chel awm si a. Mathei loin inthimin mi khum zo a ta, ka vela var hi zan ning a tih, ti ding ni lang. Inthim khawma nangma kuoma chun iengkhawm a hli naw a, zan hi sun angin a var lem a nih. I ta ding chun inthim le var hi thuhmun zing a nih. Nangma ngeiin ka lungril i nei a, ka nu phing sunga i mi inkhum a, i kuoma lawmthu hril ka ti che. Ṭium tak le mak taka siem ka ni si a. Hmangainain Lalpa i mi zawng suok a, i kut hratin i mi ṭhuoi. I ngaituona ka ta dingin a va hlu de, i hmangaina inpak ka ti. Lalpa nangin ngun takin i mi en a, ka ṭhung le ka ngir khawm hi nangin i hriet naw reng hi a um si naw, tlansan ngam ta ngai nawng ka che. Ka ngaituona hi hla taka inthawkin nangin i lo hriet thiem a. Ka hnung tieng le ka hma tieng i mi inhuol a, ka chunga i kut i nghat a. Aw Lalpa, nangin i mi hriet suok a, sip sien la khawm, i ropuina hmu dingin i kut changtir hratna chun mi ṭhuoi pei la, i ram mawia mi ṭhuoi kai rawh.